viewers, once again, apni khan sob ke welcome kura janai di ase. Aji toh hoile ekta sharing nisnai moi video loi kena ahi ase. Etu para viewers khan, apni khan bi comment section te aji laga sharing opor te comments kuribole thakile toh comments bi likhi dibole request kura first te janai di ase. First te moi laga own experience ekta eneka share kuri dibo. Kitiaba moi loose motion hua time te, stomach upset hua time te moi motram pata khai. Etu soup norom wala na. Etu khabo, gorom pani khaise koile toh kitiaba bhal hoi jai. Moi laga belief para hoi ase na, nohole motram pata aro moi laga gao mangso mila para bhal hoi na, etu kobo napare. Hoile bi moi ke kitiaba motram pata khaise koile toh loose motion hua, pet bekha toh hoile bhal hoi. Etu khan ke herbal medicine koi. Pata medicines khan ke herbal medicine koi. To aji laga video te etu laga opor te bi alop koi dibole mon jai ase. Herbal medicine toh hoile moikhan traditional knowledge aro evidence ke base kuri kena use kure. Dia, for example, Naga rusi kua. Ketia moikhan jokhom kuribo, tate eneka roll kuri kena tai laga pani girai dise koile toh jhal bi ekdam jhal aro ghao bi bhal hoi ja thake. Etu nishina moikhan laga environment te, surrounding te herbal medicines, kuntu moikhan laga tradition knowledge aro evidence hisab te chola bishi ase. It doesn't mean that sob ke biswas kuribi kua laga nohoi. Moi para ki koi ase na, nohole dusra manu khan para ki koi ase, etu cholaibi, etu khabi kua ke biswas kuribi kua laga nohoi de. Etu nishina hi etia moi para koi dia nishina kunuba medicinal purpose plants khan toh hoile moikhan laga surrounding te bi ase. Hoile bi scientifically koi ase, etu herbal medicine toh hoile scientifically 100% proof nai, tai khan para bimar toh cure kuribo koi na. Aro tai khan para koi ase ki scientifically etu herbal medicine opor te thorough study toh nai koi ase. To etia moikhan laga will opor te rakhi di ase. Believe nokuribo na believe kuribo, moikhan laga opor te rakhi di ase. Scientifically etu laga medicine toh hoile 100% medicinal purpose ase kobole napari ase. Aro 100% scientifically thorough study toh hoile herbal medicine opor te nai. Etu moikhan para janibo lage de. Etia moikhan niju para bi kini herbal medicine toh. Nohole dusra manu khan bi moikhan laga ghor te ahi kena bekai. Herbal medicine ase, eku side effect nathakibo koi kena. Hoile bi moi laga finding hisab te dusra moikhan para khai thaka conventional medicines. Conventional medicines mane pharmacy te pa etu medicines khan ke conventional medicines koi. Etu laga side effect nishina herbal medicine te bi side effect ase. Allergic reaction, stomach upset, nohole moikhan laga muscle pain, joint pain, nohole jodi apna para etia herbal medicine khai thakise to conventional medicine pharmacy para kini kena khaise koile to eku action nalobo. Etu laga reaction bi ekta ase. Aro ekta tu hoile ekdam severe reaction bi thakibo. Moikhan laga kidney, liver damage kura, nohole heart problem ani dia, seizure, nohole even it can cause death koi ase. Etu para moikhan herbal medicine ase, eku side effect nathakibo. Manu khan para ki bekai kena ahe, aro niju para bi ki lobole mon jai, loi kena bi nathakibo lage. Hoile bi etia moi para koa nishina, it is up to you and me. Moikhan believe nokuru kuribo. To will tu hoile moikhan sob ke Ishwar para di kena ase. Bhal bia choose kuribole di kena ase. Etu tu hosa ase, etu tu misa ase kobole moikhan ke etu dimag di kena ase. To moikhan laga dimag hisab te ase. To moi aji laga video te herbal medicine tu use nokuribi, use kuribi kobole moi bi ekta right nai. Hoile bi niju laga decision opor te, etia moi para koi dia laga hisab te apna khan niju choose kuribole etu bi janai di ase. Etia second point tu etu ekta koi dibole mon jai ase. Bimar tu ki ase? What is a sickness? In simple term, moi para eneka kobole mon jai ase ki sickness, it is a state of unstable. Na, physically moikhan unstable hobo, emotionally, mentally moikhan unstable hobo. To eneka unstable tu stable banabo nimite moikhan every possible step tu hoile take up kore. Moikhan ke ki koi, nohole moikhan para bhabna ki ahe, etu step tu hoile moikhan loi. Etia jodi apni moi bimar hoi kena thaka time te, aya, moi bimar ase, ghor ekdam sundur ekta banai lobo. Moi bimar ase, moi gari ekta kinibo. Moi bimar ase, moi ekta business dangor shuru kuribo, enaka bhabana toh kun ke bi nai pare. Bimar hoi thaka time te moi laga bhabana toh ki thakibo? Ektai thakibo. Moi laga bimar toh kinaka bhal hobo na, etu hi bhabana kuribo. To enaka thaka time te moi laga bimar toh kinaka bhal hobo koa time te, dusra manu khan para apna laga bimar toh etu khaile bhal hobo, tate jaile bhal hobo, enaka massage kurile bhal hobo, utu pani khaile bhal hobo, enaka koise koile toh automatically moikhan sob believe kuribo olai jai. Kile koile moikhan laga main aim toh ki ase? Bimar toh ketia bhal hobo. To enaka thaka homoi te etu khaile bhal hobo koile toh moikhan khabo olai jai toh. Tate jaile bhal hobo koile toh moikhan tate jabo olai jai toh. Utu manu laga osor te jaile bhal hobo koile toh moikhan tate jabo olai jai toh. Enaka thaka homoi te we become very vulnerable. We become easy prey for others. Na, moikhan dukh te thaka time te manu khan para moikhan ke thokabole chance bishi pai. Etu ke moikhan fall hoi jai. Na, apni apna moi ekdam bhal family te, nohole poisa toka thik ase, nohole health tu thik ase, enaka thakise koile toh moikhan ke thokaile bi iman nagiribo. Hoile bi moikhan ketia dukh te thakibo, etu time te manu khan para thokaise koile toh we become very easy prey, nohole we become very vulnerable. To etu time te moikhan ke loot kuri. Etu moikhan janibo lage de. Etia coming to the main topic, aji laga main topic tu etu ase ki, ajikali Dimapur te thaka Therapy J opor te bishi kotha koi kena ase. Recently, Max Naga pra tai niju khud tai laga etu Therapy J laga therapy te jai kena tai tu pa nai, hoile bi tai laga co-workers khan logote interview kuri kena aro tai pra achieve kura certificate khan pura moikhan ke dekhai dise. Aro tai medicines khan tu kinaka bonai, etu khan bi tai olop slightly tai koise. Etu laga opor te viewers khan moikhan believe kuribo na nokuribo, etu tu hoile agiri koa nisna moi pra believe nokuribi, believe kuribi bi kobole napare. Hoile bi moikhan ke will di kena ase, moikhan ke Ishwar pra brain di kena ase, kuntu right ase, kuntu wrong ase judge kuribole, etu moikhan niju pra jani ase. Hoile bi etia moi pra kobo mon hua tu hoile, Therapy J tu hoile educationally qualified nai bole tu, tate moikhan tai laga opor te expose kuribole bi chance ase. Kile koile, to become a therapist, at least moikhan pra bachelor degree tu lobo lage, master degree tu lobo lage. Enaka thaka nai koile tu, tai ki laga under qualification tai etu run kuri ase? Aro tai ke etu nisna run kuribole kun pra license dise? Nohole license nathaki kena kuri ase naki? Etu moikhan bhal pra janibo lage. License kun pra dise? Before going thorough study, kun pra license dise? Etu tu hoile, etia expose kuribole shuru hoise, moikhan expose kuri dibo lage. Kile koile, tai galti hoi kena paise koile tu, right hoi kena paise koile tu, etu tu hoile moi bi kobo napare. Hoile bi wrong ase. Tai under qualified manu pra enaka therapy run kuri kena moikhan laga life nimite kheli ase koile tu, we have right to voice out against him. Therapist J tu hoile tai etia Eastern phale ahi ase koina huni pa ase. Tai rasta te thing pra berai berai kena rasta kina kina te ki etu medicinal plants khan pai, etu dekhai dekhai kena ahi ase, ena koi ase. Aro tai laga video kunuba bi moi dikhise. To tai pra koise ki, tai pra video te dekha hisab te, etu khaise koile to kidney stone bhal hobo, liver bhal hobo, ki ki bhal hobo, koina tai pra koi thakise. To moi pra question, moi laga ene question ekta tu hoile, to judi moikhan pra eneka guru kha nisna pata khan khai kena moikhan laga gao, moikhan laga bimar tu sob bhal hobo koile to, what is the use of doctors? What is the use of medicinal stores such as pharmacies? Nohole medicinal institution khan, medical institution khan iman ase, etu khan laga use tu ki hobo? Moikhan tu etu khan khai kena bimar bhal hobo thakise to. One way te etu napongcha na, moi pra etia koa nisna herbal medicine tu hoile it is basing on traditional method hi ase, eku scientific proof nai. Etu pra moikhan believe nokuru na kuribo, will tu hoile apna khan ke chari di ase de. Etu ekta ase. Aro tai laga real reality tu hoile Semi Vlog te Semi pra koi kena ase. tai jun eki logote kam kuri kena ahi ase, koina tai para confess kura thakise. Etia Naga manu khan Sammy ke bi mon bia pa hoile, poila para kile koa nai? Etu koa khan bi ase. Kile koile bishi deri hoise to. It's been 2 years or 3 years hoise naki. Etu therapist J aha piche te. To apna para eneka janise koile tu poila para kile koa nai? Etia Naga manu khan tu hoile bishi bhag tu hoile tai laga victim hoi jaise koina koa khan bi ase. Etu bi right ase. Hoile bi tai para late hobi, nohoile jaldi hobi, confess kurise, we should accept it. Tai para koa hisab te, etu therapist J tu hoile eku education manu, education thaka manu nohoi koi ase no. Khali kotha para convince kuribole para na, ekta eneka ase koise. To moi tu jai sa nai, ja manu khan apna khan para janibo. Etu para ajikali laga dunia te na, akiri koa nisna, moikhan dukh te thaka time te loot kuri dibole etu tarika bishi olai ase de, scam kuri dibole na. Etu para moikhan sob bi husiar hobo lage. Moi para kobo mon howa tu hoile, Ishwar ke biswas kuribi. First tu hoile, second tu hoile, doctors khan ke biswas kuribi. Ishwar aro doctors khan ke na, niju bimar ki ase, openly share kuribo lage. Etu ase naki na? Eneka hoise koile tu moikhan bi bimar tu bhal hobo naki? Hoile bi akiri koa nisna, moikhan bimar howa time te hoile, bimar tu kineka bhal hobo, eneka bhabana kura time te, tai laga osor te jaile bhal hobo, koile bi moikhan jai. Utu khaile bhal hobo, eneka koa ke bi moikhan biswas kuri kena khai. Utu manu para massage kurile bhal hobo, tate bi moikhan jai. Kile mane, etia moikhan laga bimar etu hoile ekta moikhan ke control kura nisna. Eneka hoi ja para upai nathaki na, we become a victim. Eneka ekta hoi jai. Hoile bi etia coming future te, etu tu ki ase, etu tu black na white ase na, moikhan janibole etu koa laga ase. Etia Sammy Vlog te tai para etu laga video bona ke kunuba para tai niju, tai khan niju khud jai kena experience kura tai laga comments te likhi kena ase. Ekjon manu para koise ki, tai para 9 years old tai laga own sister aru ekta 17 years old cousin sister, tai jun 2 months nimite therapy J logote etu treatment dise. Hoile bi eku improvement nai. Guwahati laga doctors khan para bi kile therapist khan important ase, bimar ke sabole koa bi thakise. Hoile bi etu nuhuni kena eneka therapist J logote treatment loa tu hoile 2 months nimite loise, hoile bi eku improvement tu nai koi kena comments kura ekta thakise. Aro ekta para koa tu hoile tai niju laga sister para tai ke therapist J osor loi jabi koi kena request kura thakise. Etu nimite loi jaise, hoile bi so far nothing change koi ase. Aro ekjon manu para tu hoile tai niju khud jaise naki, ginger water na, ginger laga pani nak te duita tinta drops gera ke 1000 dise koise. Haldi pani kha ke 2000 dise koise. Aro body steam, moikhan ke sweat olabole dia na, etu ke 3000 nishina dise koise. Aro matha laga massage oil para etu ke 2K nishina dise koise. Sabi, hoile bi tai laga condition tu improvement eku nai koi ase. Aro ekjon manu para koa tu hoile free check up koa nimite jaisile, poisa charge kurise koina koa bi ase. Aro ekjon manu para koa tu hoile, moi laga baba tu piles bimar thakise. To J osor te jaise, to tai para koise ki 3 days nohoile 1 week majote 100% cure hobo koi kena guarantee dise. Hoile bi etia moi laga baba tu hoile tai laga condition tu hoile biai hoi jai ase koina ekjon manu para comments kura thakise. Expose hoise, hoise, expose kuribo lage. Adha adhi tu rukhise koile tu etu moikhan laga galti hobo. Etu para etia so far therapist J's opor te bishi video banai kena ase. Kiman hosa ase, kiman misa ase, etia expose kuri di kena ase. Etu laga opor te bi tai laga reply ki thakibo? To aji laga video te viewers, moi para kobo mon howa tu hoile ajikali laga dunia te na nakli bishi olai ase. Even prophets khan, pastors khan, bishi moikhan social media te expose kuri dia huni thakibo. Etia for example, moi prophet ekta ase. Moi Kohima te ekta healing camp, crusade, etu kuribole ase koile tu moi advance Kohima te manu khan photai kena, nohoile moi niju jai kena clients khan bisari. To tahan ke moi poisa toka dibo. Poisa toka di kena etu din te apna tu hoile theng tera nisna act kuri kena ahibi, muk tera nisna act kuri kena ahibi, moi pra thura time te bhal hoi jabi koina already tahan pra poila prai etu clients khan tu bisari kena enaka heal kura etia social media te bishi expose hoi kena ase. To tahan pra poisa dise to, to etu healing crusade te etu dikhi kena kiman thousands, thousands, lakh, lakh manu pra donate kura poisa tu kute jabo na? Etu nisna etia tu hoile even etu Ishwar laga naam dhuri kena business kura khan bi bishi ase de. Etu pra moikhan sob hushiyar hobo lage. Moikhan laga society te bi etu nisna ase na nai? Ase koa nohoi, ase na nai? Thakise koile toh apni, apna, moi, moikhan sob pra janibo lage ki last te Ishwar pra moikhan ke judgment kura time te moikhan laga answer ki thakibo? Etu bi moikhan bhabana kuribole lage. To aji laga video tu viewers, etia so far internet te bishi viral hoi kena thaka therapist J opor te, especially medicinal herbs tu hoile ki ase, etu bi slightly viewers khan apna khan ke koi di ase. Etia tai laga opor te video bishi bonai kena ase, tate apna khan buji lobi, tai tu misa ase na hosa ase na. Hoile bi moi para kobo mon hua tu hoile age te koa nisna, tai educationally qualified ase na nai, etu main janibo lagi ase. Kile koile theory tu lagi to. Scientist khan para tu poila tahan practical kuri kena tahan laga result hisab te theory enaka bonai. Hoile bi moikhan tu hoile scientist nohoi to, theory ke depend kuribo olai to. To etu theory tu ki ase koile tu education to. Degree lua piche te practical jabo lage. Ajikali laga dunia enaka hoi jaise. Kile mane moikhan scientist nohoi na. Enaka howa para moikhan education qualification tu lagi lage, kote hobi. Etu piche te practical te ahile bhal. To jodi etu therapist J te tai educationally qualified nai koile to, moi para kobo mon hua tu hoile, he is a scam. Etu koi dibole mon jai ase. Experience bi thakibo pare. Hoile bi etia koa nisna education qualification lagi to, to become a therapist. At least bachelor degree lobo lage, master degree lobo lage. Enaka loise koile therapist hobo paribo. To aji laga video te moi kiman share kuri kena jai ase, kiman right ase, kiman wrong ase kobo napare, hoile bi moi laga own apna khan ke share kuri di ase.